Москва алтында улуғ теракт пол парған соонаң терроризмнең экстремизмні хыйыстырар сурығларға кӧп хайығ салылча. Республиканың национальнай паза территориальнай политика министрі Лев Сафьянов пастап халыхтар амды киртініс пірігістерінің устағҷыларынаң тоғасты. Хайзы даа чыылығда кӱс службаларының тоғынҷылары араласханнар. Олар Россиязар пасха хан чирінең, ідӧк СНГ хазналарынаң килген чонға закон кирексіністерін прай чарыт пиргеннер. Паза амғы туста уғаа сизіктіг поларға хығырғаннар. Пірее хорғыстығ киректер тимнелчетсе, аны азынада сизініп, кирек службаларға сала маңзыра искірібіс турарға кирексеннер. Пістің ам чуртас салалысчаң, аннаңар мында пасха хан чиріндегі чирлердің чоны пістің тоғыр кӧрчелер, пістің Россия, пістің чонны ырылыстыр саларға хабасчалар. Аннаңар піске сизік полып, тоғыр поларға кирек ол нимелердеңер. Аннаңар мында пасха пірігістерде, я, хайдағ пу деструктивный проекттер, хайдағ-да акциялар иртірерге сіренчелер. Аннаңар олар айланчалар пістің халых пірігістерібіске, пу дее киртініс пірігістерге. Аннаңар пу чабал киректерні идерге сіренерлер. Аннаңар олардаң тоғыр айланарға кирек. Хакасиязар ӧӧнінде чылығ туста кӧп сабазын Ортын Азиядағы паза Кавказтағы чон ахча тоғынарға килче. Оларға иң пастап орыс тілінең сыныхтағ иртібізерге кирек. Пу наада экзаменні 17 кізінің читізі ле тудыбысхан. Прай кирексіністерні орта толдыр салған кізее Россияда нинҷе-де тус чуртирға чарадығ пирілче. Че аны сайбаан кізілерге ахчалығ хатығ ла сиділче, паза кӱстең нандырыбысчалар. Ирткен неделяда тӧрт кізіні, пу чылның пастағы ӱс айында 27 кізіні законнарға тудынмаан ӱчӱн хазнадаң сығара пазыбысханнар. Пасха чирдең килген чон хатығ хайығға алылча. Статистика хоостыра андағ сайбағлар полғанох Хакасияда, хайда сіренгеннер андағ, ниме, сайбағға кір парарға кізілер полған ол кізілернің аразында. Аннаңар мында оларға чӧп пиргебіс прайзынар, тоғынарға ол саринаң, профилактика иртірерге, піске читірерге, полиция тоғынҷыларына читірерге. Ну, хада тоғыныбыс, кӧрербіс. Киртініс пірігістерінің устағҷылары ол-пу сурығларны тӱптестіргеннер. Кирек полза, хайдар айланарын прай сурығлап алғаннар. Амды олар килген чоннаң чардығлығ тоғыс апарарлар. Андағ пӧгін турғызыл парған. Наталья Табакова, Арсений Симонов, хабарларға.